Nipilersornermik sammisaqartartorpassuit ilagaat Sisimiormiu Poul Johansen Kaiussen. Paulip erinniai taalliailu akunniliutilaartarlugit oqaluttuarissavai meeraalluni tusaasartakkani nipilersuutinik pingaartumik pattagiamik sammisaqartalernini erinniorlunilu taalliortalernini saqqummersitsinngikkaluarlunilu immiunneqartarnini. Meeraallunga maani Sisimiuni silittorpunga. Ilaquttakka, angaakkukka, anaanakkukka, ajakkukka. Anaanakkumi illorai erinarsorrattartut. Nutsuilerlutik, guitarilerlutik. Tulleerrallutik, nuannerlutik. Tassa taakku meeraallunga isiginikuuakka taavalu anaanaga erinarsoruusaaginnaavissoq arlaat nipilersuippippat tulleerlugu arlaannik suliaqaatigaluni. Kisianni imatut meeraagama taamani soqutiginngilara erinarsorneq nipilersorneq kisianni tusarnaarlugit nuannertarlutik. Taava angaara Daniel Berthelsen aalisartuunikuugami. Taava tikikkaangat tassa nutsugissamik qaqittaramiuk aatama aatagigaluarmat Kona Berthelsenip oqarfigisara eqqaamasarakku erinarsorit appigit tassa taamanikkut tusarnaartarnikuuakka angaakkut nutsugissamik appisimarujoortut erinarsuutigalutik. Ilagut soorlu Hannibalikkut Berthelsen. Tamakku appisimaarrattarnikuugamik. Taava nalunnajorakku angaara tikippat tassa appisimaartoqartussaasoq. Ilaanni aatakkutsinnukartarpunga. Angaakkukkalu qanittuararsuugamik nuunnguamik najugaqarlutik. Taava alakkartarnikuuakka appisimaarniartut. Pauli peroriartorami nipilersuutinik soqutigisaqarpallaarsimanngikkaluarpoq, ullulli ilaanni avannaaniilereerluni guitari misilissimavaa. Taamanikkut Qasigiannguani najugaqarpugut, angajukkutsinni pulaarlunga guitareqarami. Tigugakku nalullugu asuli nipiliorteruusaarlugu. Taava angajuma iserluni ilinniarterusaalerpanga patiffiit assigiinngitsut. Taava taamanikkut ulloq taanna uterillunga patiffiit pingasut ilikkarakkit. Taava tassa tassani nipilersuutit tungaasigut soqutiginninneri aamma aallartippoq. Atuinissamut. Eqqaamasarpara kammakka Ulrik Schmidtikkut Ulipita Stockikkut tamakku pulaartut guitarerfigerujoorlugit patiffiit pingasut uteqattaarlugit. Innarluta taakku uteqattaaginnaavillugit ilaanni nuernaleraangatta. Taava kisianni taassuma kingorna kammaga Jørgen Brønlund Qasigiannguarmioq pattagiaqarami mikrofoneerannguartalik. Taassuminnga appisimarujoortarluta. Joorup taassuma tassa patiffiit ilinniartillugit. Qanoq ataasiakkaarneri ilinniartillugit. Rytmit assigiinngitsut tusaatittarlugit. Taava tassa tassani pattagissap atortarnera aallartippoq ilinniarnera. Immaqa qulit missaanni ukioqarpunga tassani. Taassuma Joorup pattagia pisiarinikuugakku tiku anaanaga apereeriarlugu. Tassa tassani pattagiaqartuaannaavinnikuuvunga. Pattagiaqanngikkaangama ipiannguisarnikuuara eqqaamasarpara. Taanna pigiunnaarakku sivittajaalaamik pattagiaqannginnama. Taava inuusuttuaranngorlunga pitaaqqinnikuu sivittajaalarujussuarmik taanna pigivara. Yamaha PSR. Kisianni taamanikkulli Yamahat pattagissat nuannarinerusarpakka atussallugit. Nipilersoqatigiinnut matut ilaasarnikuunngilanga taavalu bandinut aamma ilaanikuunnanga. Nuannerunartittaraluarpara kisianni tunuarsamaarfigisarakku soorlu pinerpoq. Kisianni ilaqutariittut ukusorujussakka angajulliit peroriartuleriaramik aamma nipilersuutinut saakkamik guitarinut pattagissanut. Immaqa aamma uattulli isigisaminnik soorlu ukiutoqqakkunni angajukkutsinnut pulaaraangatta appilaartuaannaajuttarpugut soorlussakka aamma peqatigalugit. Angajoraluara Carl Christensen aamma nipilersortarami. Taakku peqatigalugit Tupaarnakkut nuliara aamma erinarsoqatigiillattaartarlugu. Uagutsinni kiilerimi Aasiannikkallaratta kiilerimi appisimavataartarpugut. Angajoraluara Carl Christensen saqqummersitsinikuuvoq taava Angaa Daniel Berthelsen taassuma erinarsugai saqqummersinnikuugamigit taalliai erinniai. Taava tassa taanna eqqarsaataaniissimagami CD tunineqarpata kræftimik eqqugaasumik akiuinermut tuttussanngorlugit. Erinarsorneq nipilersuataarnerlu ingerlanneruleriartortillugit Pouli nammineq erinniorniarluni misileraasarsimavoq. Erinniorniaqqaartalerama aallartikkaluariarlugit isumassaarutiivittarpunga ingerlaannangajak. Soorlu uani suna erinniarissavara, sooruna erinniariniariga, soorlu tamakkukujuit. Amerlasuut unitsiinnaqattaarnikuuakka aallartikkaluarlugit isumassaqartinnginnakkit sinneri. Attagissamik erinnani immiussillattaarlunga. Kasitsiutigaara kasitsimik. Immiussimasuit. Aasianniilluta nassaarigatsigit kasitsimut immiussimasut. 90-ikkut naajartornerani erinniornerit taakku samminerunikuuakka pattagissamik rytmit assigiinngitsut atorlugit. Erinnat taakku sanasarnikuuakka kisianni taallernissaannik eqqarsaateqanngivillugu. Ilaanni soorlu sulerujoorlunga erinnamik tusaqqugaqaliusattarpunga soorlu erinniarinissaanut aallartissutaasinnaasunik. Taava angerlaraangama pattagissamik taanna erinaq uteqattaartarpara. Pattagissamik rytmimik ujaaseriarlunga tulluuttussarsiorlunga. Taava taassuma kingorna uteqattaarnerani aamma ilaartullattaarnerit takkussuuttarput. Immiuteqqaapallattarpakka eqqaamanerini. Taava taassuma kingorna ilaniaraangakkit ilasarlugit. Ilaanni erinaq ingerlaannaavik takkuttarpoq. Ilaanni nassaariniaqqaartarpara. Ilaanni ingerlaannangajak naammassisarpoq. Taava kisianni ilaanni soorunami erinnap allanngortilaarnissaa omkvædit tamakkua nassaariuminaatsilaartarpakka ilaanni. Uku nuutit ilikkarnikuuakka kisianni nuutiliaralugit misilinnikuunngisaannarpara. Eqqaamaniarsariinnartarpakka taakku erinnat isumassarsiarisakka. Kisinnikuunngilakka aamma naammassinikuunngitsorpassuupput, suli arlaqarput saqqummiunnikuunngitsut. Ilaat erinaannaapput, ilaat erinnat taallartallit, taallai naammassineqanngitsut. Immaqa 54 missaaniissagaluarpat naammassineqanngitsut ilanngullugit. Pouli inuunermi ilaani ukiuni arfineq-marlunni Bornholmimi najugaqarsimavoq. Tassaniinnerminilu taalliorniartalersimalluni oqaluttuarpoq. Taalliortaleramilu nammineq misigisaminut tunngatittarsimavai. Ilivit qulangerukku nipeqanngilaq. Taallioqqaaqqaavikkama naammassisamik anaanagaluinnut tunngasugut taamanikkut Bornholmimi najugaqarlunga. Tassanngaannarluni toqunikuugami. Taava uangalu taamanikkut oqaloqatissaqarnanga taamatut misigalunga. Tusariaannaanagit imatut ilaquttat Kalaallit Nunaanniittut. Taava oqaloqateqarneq naloriarama misilippara taamanikkut taalliaralugu. Sivisulaarpoq taamanikkut kisianni tassani taalliani misigissutsikka anaanannut tunngasut eqqarsaatigeriarakkit oqinaarpara. Taalliara tassa taanna siullerpaajunikuuvoq. Annertunerpaat taalliakka Bornholmimi sanaajupput. Bornholmimi najugaqarninni. Uku immaqa maqaasisarnerit tikeriaannaanngisat Kalaallit Nunaanniittut tamakku. Aamma peqqutaaseqqataasarunarput taamanikkut taalliukujuttalerninnut. Kisianni Bornholmimiinninni tassa taalliornera aallartinnikuuvoq. Taalliarisartakkakka uanga misigissutsinnik annissaapput. Immaqa oqaloqateqarnissaraluaq pinngeriarmat taallakkut annillugit. Tassa taamatut taalliakka amerlanerpaat taamatut taalliaapput. Immaqa assersuutigiinnarsinnaavara taamatut oqaloqateqartartut ila ajorpunga taamaappunga imaappunga taakkununnga iluaqutaasarsimassaqisoq uanga aamma taakkutut taallatigut taamatut annissugaangama aamma uannut iluaqusertarpunga, iluaqutigisarpara. Paasinikuugakku taamatut imminut ikiorsinnaallunga. Anaanaga toqoreersoq taanna taalliarivara. Misigissutsitigut taamatut annissuisinnaannginnerup Maasip piliaanik toqoreeraluartoq. Taamatut taalliarinikuuara. Maqaasinerup pigisaanik. Anaananut aamma taanna tunngasuuvoq. Maqaasinerpaarpaarpaaffiani taalliarivara taanna. Taamanikkununa illorara tassanngaannartumik toqunikuugami illuusaralu aamma ajunaarluni. Anaanagalu aamma tassanngaannarluni toqulluni. Taakku imminnut qanittuararsuugamik toquneri. Taava tassa taanna aallaaviunerpaavoq aamma tassani inuunerup nalunaartigisinnaanera qanoq taamatut pisoqariataarsinnaalluni. Tassa taanna taallaq tassani pinngorpoq. Ataataga suli peqqikkallarmat taalliarinikuugakku, ornillugu qujaffigisinnaanngitsutut misigigama uffa immaqa taamaaseriaannaasimagaluarlunga. Kisianni misigissutsinik annissuinissaq ilikkarnikuunnginnakku immaqa taanna peqqutaasimagunarpoq. Taallanngorlugu qujaffiginikuugakku. Taavalu immiullugu. Tamanikkut CD-mut branderiarlugu ataataga oqarfiginikuuara ataata aana tusarnaagassat. Oqarfiginagu qujaffigilerlugu. Tassa taamanikkut tusarnaartippara uagutsinni. Ataataga qiajuitsoruni qullilisorluni imatut takorpiarnikuunngilara inuunera tamat. Tassa tassani ulloq taanna tunniukkakku tusarnaartillugu qulliligami qialluni. Tassa tassuunakkut paasinikuuara qujassutiga paasigaa, tuppalliutigigaa. Aamma qujassutigisaqaara angumerimmagu qujassutiga taanna. Ataatama perorsarluarsimammatigut. Angajoqqaatta. Atsaaqqama ataataminut. Ataatagaluarminut allataa. Taallanngoriarlugu erinnernikuugakku. Marloqiusaavoq. Atsaaqqama ataataminut uangalu ataatannut. Ataatsimoorsiinnarlugit taamatut naammassinikuuara. Angajorigaluaraana naalungiat apersortittussaasoq sanaanniarsimagaluarami apersortippat qitsitassaannik. Taava kisianni piffissaq sivikillereersoq suliassallu assigiinngitsut isumagisassat initugilerlugit aperinikuugaanga sanaassinnaanerikka qitsitassaannik. Taava oqaatsinik annikitsugalunnik nassiussiinnarpoq taava sinnera taallaq naammassilluinnarlugu. Aallalerlunga meeqqakka ungagiummerlugit taamanikkut taanna taalliarinikuuara, ungagalugit qimalerneri tassa taanna tassani taalliaavoq. Qatanngutikka taalliaralugit aallartittarnikuugaluarpakka. Naammassinngitsoortarlugu. Taava Noah taamanikkut qatanngutigalugu paasigatsigu. Taava aalajangernikuuvunga qatanngutikka tamaavisa pillugit naammassisaqartariaqarlunga. Taava tassa taanna tamatuma nalaani taalliarivara erinniaralugulu. Taavalu qujanartumik tamarmik aamma tusareernikuuaat, angajorigaluama aamma angumerivaa. Qatannguteqarlutik paasisimagitsik Paulip eqqaatsiarpaa, taassumalu paasisaqarfiginera oqaluttuaralugu nangippoq. Ataataga Sarfannguarmiuuvoq. Taava Royal Greenlandimiuna sulillunga Sarfannguani suliaqariartortarata fabrikkimut. Taava taamatut suliaqariartortarnitta nalaani arlaanni Kuluk angajuma nulia taamanikkut ajaappiarluni saneqqutilersoq. Oqarfigivara kakkaippinnangaarama ajaappiartut, ilisarisimanngilara taamanikkut. Taava ingikka meeqqannut. Taava tassani paasitippaanga ataataga uersagaqarsimagunartoq. Taava taamanikkut atia taavaa. Sunaaffa Noah angajora. Eqqaamaniaqqeqqissaarlugu kinguliaa taammagu. Sisimiunut uteratta Facebookikkut ujarlugu nassaralugu. Paasileriallarakku sunaaffa angusisarnersaralutigu ataatama angusisartuliarisimagaa sunaaffa. Tassa taamanikkut aperinikuuaannga DNA-testimik misileerusunnerlunga, testernikuusimagama taamanikkut DNA-rlutik. Angerlaannaq akuerigakku paaserusunnaarseriasaarnermik taamanikkut. Taava tassa kingusinnerusukkut paasivarput qatanngutigalugu. Taava tassa massakkut utikaajaartarpugut aasakkut. Aamma illuaraqaratta Sarfannguup iluani. Ilaanni tassa illuaqqamukaata aqqusaartuartarpugut weekendertarlutalu taakani. Sulereerlunga angerlarlunga unnukkut silataarsereersoq. Assut maqaasiummerakkit angajoqqaakka piukkussagaluarlunga Sisimiunut nuunnikuulluta. Taavalu anaanagaluannut 90-ikkunni oqarnikuullunga piaaralunga taamanikkut. Anaana ikani taamaallunga siunissami kiani illoqalissaanga. Nuannarisarnikuugakku pisuttuartarama taamani. Palaseqaqqaanukartarlungalu inukiserramma. Taanngarpiaq nuannarisarnikuugakku Narsartaq ingerlarfigissallugu. Taava eqqaaleriarakku ulloq taanna anaanannut oqaatinikuusara taanna. Tassa qilammut isigivunga tassa imaappoq angajoqqaakka eqqarsaatigaakka ulloq taanna. Taanna qilammut isigininni. Isumaqartaqaaq inuunerpigisaq. Qiviarlugit kingumut aqqutit. Ataqqisarpara, aamma ataqqinnikkusuttarpunga, aamma takutitsisarneratigut ersersertarpara aamma uannut ataqqinittoq. Tassami immitsinnut ataqqisugut tassa imaappoq inoqatiginiarnarpara inuunera tamaat najornissaa eqqarsaatinniippoq soorunami. Taava tassa taanna taallaq tassanngaanniit aallartippoq. Pauli oqaluttuarpoq immiunneqaqqaartalerami angajumi Gunnar Berthelsenip immiuttarsimagaani. Siulliit taakkua taalliakka erinniakka immiunnikuuai, ledningit katiterlugit killoriarlugit ikkussuullugit. Pikkoriffigigamigit tamakku elektronikkinut tunngasut. Soorlu taamanikkut immiussagut siutequtit uunga ikkuttakka mikrofoniliullugit tamakku killoriarlugit mikrofoninngorlugit. Tassa taamatut Gunnar immiusseqatigeqqaartarpara taamanikkut computerimullu nuullugit. Kisianni Hinnarip ikkuttagaaninngaanniit nipilunnerungaatsiarlutik mikrofonilullutalu ledningillu katitikkat. Kisianni nipaqartarput. Kingusinnerusukkut Pauli Henrik Davidsenimit immiunneqarsimavoq, immiussallu taakku Paulip angajuata Gunnaap nammineq assitalersortarlugit inuit attaveqatigiittarfianni takuneqarsinnaasunngortissimavai. Immiussallu ilai Henrik Davidsenip YouTubemi takuneqarsinnaasunngortillugit. Qilammut isigalugu naammassinikuullugu erinaa taallaalu naammassereernikuullugit angajunut tusartippara Kaalimut. Taava Kaali sianerfigivaanga qaa arlaatigut qanortoruna immiullugu misilillugu. Taava siunnersornikuuaanga taamanikkut ilaqutarput Henrik apereqqullugu ajorinnginnerai immiussinnaanerput. Taava taamanikkut sapiillisaaqalunga. Aamma ittuulaartarama ilaanni innimigusulaarlunga. Sapiillisaariarlunga allaffigivara taamanikkut immiussisaq erersuni ilunngeriarakku. Ajorinnginnera immiussinnaanerput. Akuersivoq taamanikkut. Tassa taanna qilammut isigalugu immiuteqqaavipparput Henrillu. Imatut kisianni nipilersoqatigiinneq ajorpugut immiussaqatigiittarpugut kisianni. Taava immiussassagut naammassereersut nassiukkaangakkit isumaqatigiittarpugut qanorunniarnersoq sukkassusissarutmit. Nassiusseqqaartarpugut qanorigineriga. Saqqummersitsinissamut eqqarsarnikuugaluanngilatit? Eqqarsaatigisarpara aamma angajorigaluamma siunnersortaraluarpaannga tassa saqqummersitseqqullunga. Saqqummersitsereernermi kingorna tassa piukkutiuataarnikuugaluarpai erinniakkat taalliakkat saqqummersitsequllugit saqqummersitsivillunga Facebookikkut YouTubekkullu pinnagit. Sunami una aporfigisarit? Naluara, naluvippara. Kisianni eqqarsaatigillattaaginnarpara massakkut kingullertigut kisianni suli qanoriuseqarfiginngilara. Kisianni ukua tusarnaarneqarsinnaasut massakkut akeqanngillat aamma ajorinngilara. Akeqanngitsumik tusarnaarneqarsinnaapput. Nipilersorneq erinarsorujoornerlu sunngiffimmini sammisaralugit Poulip ullumikkut suli ingerlaterujoorpai. Angerlarsimaffinni qaqillattaasarpara pattagiaq erinnanik misissuerujoorlugu nassaarsinnaanerlunga. Taava massakkut suliaqarpunga, soraluara Qillaq Jonathansen Sarfannguani angajuma Noah Jonathansenip nuliatalu Kuluup Jonathansen ernerat apersortissagami aasamut. Taava aperinikuugami sanaassinnaanerikka apersortinnissaannut qitit tassamik. Tassa massakkut taanna ingerlappara. Nulianilu Tupaarnaq qangalili aamma erinarsoqatigiittaramik ullumikkut suli sukkut tamaana erinarsoqatigiittarlutik Pouli oqarpoq. Asajuassavakkit, pigiuassavakkit. Aasianniikkallaratta ullut tamangajaavisa erinarsoqatigiittarnikuuvugut taava massakkut maanga nuukkatta blokkiniikkatta taava unnukkut isaasilerlugit erinarsorfissanngortut nipaarsaarfinngortarami. Taava taanna akuttornikorujussuuvoq. Kisianni ulloqartarpugut ilaanni weekendini erinarsoqatigiilaariasaarluta. Ernerput Niku ilaanneeriarluni erinarsoriasaartalernikuuvoq kisianni tuluttuinerusut tamakku nuannarisaat. Aamma paneerarput aamma erinarsullattaalernikuuvoq kisianni aamma tuluttuunik. Poulip erinniani taallianilu CD-tut saqqummersissimanngikkaluarlugit inuit attaveqatigiittarfianni YouTubemilu tusarnaarneqartarsimammata tusarnaartarsimasunut qujassutissaqarluni oqarpoq. Qujaffigerusuppakka uannut saaffiginnittartut ornigullutik qujallutik taalliakka pillugit. Inuppassuanngorami massakkut qujaniartartut taalliakka pillugit. Iluaqutigisarsimaqigamikkit tusarnaarneratigut. Arlaatigut qanoq misigisaqarsimagaangamik. Allattorpassuusarput aamma qujaniartut. Tuppallernartaqaat. Poul, qujanarsuaq. Ila, uangalu.